Сӗнтӗрвӑрри районӗнче Олимп чемпионӗн Елена Николаеван парнисене ҫӗнсе илессишӗн хӑвӑрт утас енӗпе йӑлана кӗнӗ ӑмӑрту иртрӗ. Унта яланхи пекех сывӑ пурнӑҫ йӗркине кӑмӑллакансем йышлӑн хутшӑнчӗҫ. Спорт уявне республикӑри тӗрлӗ хулапа районтан ачасемпе ҫамрӑксем, ҫавӑн пекех ҫитӗннисемпе спорт ветеранӗсем пухӑнчӗҫ. Вӗсене район администрацийӗн пуҫлӑхӗ Анатолий Мясников пысӑк ҫитӗнӳсем тума сунчӗ. Хамӑр ентеш пек Олимп чемпионӗ пулма тӗллев лартмалла терӗ. Ӑмӑртӑва хутшӑнакансене ҫавӑн пекех Елена Николаеван пӗрремӗш тренерӗ Николай Васильев саламларӗ. Ку ӑмӑртуна Октябрьскинчи пир ирттеретпӗр ӗнтӗ 25-мӗш хут. Елена пирӗн Барселонӑра иккӗмӗш вырӑн йышӑннӑ 92-мӗш ҫулта. Вӑт ҫавӑн хыҫҫӑн эпир ирттеретпӗр. Ҫак хушӑра вара 25 ҫул хушшинче ҫак ӑмӑртура хутшӑнакан ачасем нумай пысӑк ҫитӗнӳсем турӗҫ. Тӗнче шайӗнче те, Европа шайӗнче те, Раҫҫей шайӗнче те. Олимп чемпионӗн парнисемшӗн 14-19 ҫулти ҫамрӑксем тӗрлӗ дистанцире тупӑшрӗҫ. Ҫавӑн пекех спорт ветеранӗсем те старта тухрӗҫ. 14 ҫулти хӗрачасемпе арҫын ачасем 1000 ҫухрӑм парӑнтарчӗҫ. Аслӑраххисем 2-3 ҫухрӑм хӑвӑрт утса тухрӗҫ. Юниорсем вара 5 ҫухрӑм. Ӑмӑртӑва хутшӑнакансене Олимп чемпионӗ Елена Николаева хавхалантарсах тӑчӗ. Эп хам вӑхӑтра ҫӳренӗ шкула 2 ҫухрӑм ҫурӑ пӗр еннелле, кайран шкул хыҫҫӑн тепӗр 2 ҫухрӑм ҫурӑ. Ку хӑйне май тоже ҫавӑн пек организмшӑн вӑл спортпа пекех танлашнӑ. Мӗншӗн хӑвӑрт утса кайнӑ тесе шутлатӑп. Шкула кашни кун ҫакӑн пек ҫурран ҫӳресе, тата ман шкулта вӗреннӗ чухне мама почтальонкӑра ӗҫлетчӗ. Тоже ялсем тӑрӑх нумай ҫурран ҫӳренӗ эпӗ. Ҫирӗп Сывлӑха вӑт ҫирӗплетнӗ мӗн ачаран. Спортпа яланах туслӑ пулнӑ, ӗҫрен хӑраман нихҫан та. Кайран ӗнтӗ шкул пӗтерсессӗн Шупашкара вӗренме кайсассӑн унта тренировкӑсем уже нумайтарах, нумайтарах та ӳссе те ӳссе пынӑ. Спортпа туслӑ пулни вӑл ытти профессисенче те, малти вырӑнсенче. Пурнӑҫра хӑвна чӑнах та пурнӑҫра нумай-нумай ӗҫсем тума пулӑшать спорт. Йӗркелӳҫӗсем ӑмӑрту пысӑк шайра иртнине палӑртрӗҫ. Ҫӗнтерӳҫӗсене дипломсемпе медальсем тата хаклӑ парнесем парса чысларӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Оксана Баскакова, Иван Макеев.